Далбар Хотун республикатааҕы күрэс быйыл сэттис төгүлүн ыытыллар. Тэрээһин тыа сирин дьахтарын олоҕор болҕомтону тардыы, дьиэ кэргэн туруктаах буолуутугар обществоҕа дьахтар социальнай оруолун үрдэтии быһыытынан ыытыллар. Күрэскэ улуустааҕы тэрээһиҥҥэ кыайбыт сэттэ дьахтар кытта кэллэ. Далбар Хотун аатын сүкпүт Синтай тыраахтары ылыаҕа. Быйылгы күрэс финальнай этабыгар уран тарбахтаахтары, ырыаһыттары, кэпсээнньиттэри аахса барбатахха, мадьынылар, балыксыттар, оннооҕор маһынан уһанааччылар кытары бааллар. Венера Степанова саамай улахан үлэм олбуорбун, түннүктэрим наличниктарын оһуордаан-мандардаан оҥорбутум буолар диэн кэпсиир. Аҕабыттан бэриллибитэ буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, аҕам икки кылаас үөрэхтээх эрээри бэйэтэ маһы тимири ыллатар уус киһи этэ. Бастаан кыччыгыйдары уһанар этим, кыра боростуойдары, луосканы эҥин диэбит курдук. Онтон быйыл сайын тиийэн кэлэммин олбуорбун, түннүгүм наличниктарын эҥин бартын бэйэм уһанным. Улуус бастыҥ көрдөрүүлээх барыга көхтөөх, эргиччи талааннаах, туруу үлэһит, улахан дьиэ кэргэн далбар хотунун талан ылан республикатааҕы күрэскэ кытыннара диэн ыытар. Ол курдук Тааттаттан, Томпоттон, Уус Алдантан, Кэбээйиттэн, Намтан, Ньурбаттан, Үөһээ Дьааҥыттан тиийэ сэттэ дьахтар кыттыаҕа. Оҕолорум бары спортсмен буолан бэйэм эмиэ спорту тутуһабын. Ити бэйэм мастардыһабын. Улууска оттон бэйэм 68 ыйааһыҥҥа бастакы миэстэни ылан турардаахпын. Онтон нэһилиэкпит чиэһин итиннэ спартакиаларга иһин барыта волейбольный сбордайга баарбын. Ити мастардыытыгар баарбын. Онтон наада буола сүүрэбин даҕаны. Күрэс түөрт түһүмэхтэн турар. Бэйэни билиһиннэрии, талааны көрдөрүү, киэһээҥҥи былааччылаах тахсыы уонна аһымал аахсыйаҕа кыттыы. Кыттааччылар бастыҥ бүлүүдэлэрин аукциоҥҥа таһаараллар, атыыттан киирбит харчы эмтэниигэ наадыйар оҕо счетугар угуллар. Куонкурус кэмигэр көрөөччүлэр истэригэр үгэс буолбут сахалыы таҥаска көрүү ыытыллыа. Бастыҥ таҥастаах көрөөччү АТБ баантан сыаналаах бириис тутуоҕа. Сорох ардыгар киһи сыанаттан көрөн турдахха ыһыах сайбараҥын курдук диэбиккэ бары дьэ сахалыы таҥнаан-симэнэн араас таҥас барытын кэтэн кэлээччилэр. Сайыҥҥы, кыһыҥҥы таҥас дьиэ кэргэн, оҕо-уруу бары таҥнан-симэнэн кэлэн олороллорун көрөргө наһаа үчүгэй буолааччы. Бу күннэргэ кыттааччылар анал программанан психологка, маҕаһыыҥҥа, сокровищницаҕа сылдьыахтара, сирэйдэрин-харахтарын оҥотторон фотосессия тэриллиэ. Сарсын Россия ийэлэрэ общественнай хамсааһын регионнааҕы салаатын бэрэссэдээтэлэ Прасковья Борисованы кытта көрсүөхтэрэ. Онтон субуота күн Өксөкүлээх Өлөксөй киинигэр Далбар Хотун аатын сүкпүт кыттааччы Туймаада Лизин туруорбут Синтай тыраахтарын ылыаҕа. Нюргана Егорова, Семен Афанасьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.